workshop. それからですね、今日ワークショップに参加してくれています、生徒の皆さん、その他の関係者の皆さんにも、参加いただいていることを感謝申し上げます。 Puji dan syukur sama-sama kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa. Pada hari ini kita telah diberi kesehatan, kesempatan sehingga dapat melaksanakan workshop lanjutan. Anak-anak kami, para ibu-ibu, semoga workshop yang dilaksanakan ini sangat bermanfaat untuk lingkungan hidup. はい、それからですね、今日参加の皆様が皆さん健康で今回の継続ワークショップに参加できるということに感謝したいと思います。そして参加の生徒の皆さん、それからご参加くださっていらっしゃいます保護者の皆様にとっても本日のワークショップが非常に有益なものになるということを願っております。 Workshop ini kami sangat mengharapkan kepada peserta didik atau pelajar agar mengimbas ke lingkungan rumah masing-masing, baik pengelolaan sampah, kelestarian lingkungan, atau pengelolaan sampah dimulai dari rumah lah. Sosialisasikan kepada lingkungan penduduk atau masyarakat agar untuk Kota Medan bisa berasri dan bersih. はい、今回のですね、ワークショップに参加をしている皆さん、主に、ここで学んでいる生徒の皆さんですね、皆さんにとって皆さんが参加することで、環境への関心を高め、それから具体的には例えばゴミの分別あるいは処理であるとか環境保全、そういったところへの関心を高め、学びを高め、それぞれの家庭からですね、そういった環境に対する適切な対応というのを学ぶことができ、始めることができ、そして、周りの皆さんにとっても、例えばご近所の方、それから周辺の皆さんにそれを伝えていけるような人になっていくことで、メダン市全体の環境がきれいになるということにつながることを期待しております。 Baik, kami nanti akan melanjutkan setelah workshop ini. Tidak akan kami hentikan tentang pembelajaran lingkungan hidup, baik uji air, kemudian pengelolaan sampah, kemudian mengenai kompos juga kami akan lanjutkan secara terus-menerus. Jadi dengan workshop ini siswa dapat jadi pembelajaran dan dapat mengimbas di rumah. Untuk itu SMA 13 Medan akan selamanya melanjutkan tentang lingkungan hidup ini. はい、このワークショップがですね、終わった後もこの活動、今回始めた活動を止めることなく、皆さんが例えば水質の試験であるとか、ゴミの処理、それからコンポスト、そういった活動をですね、生徒の皆さんに続けていっていただきたいと思います。ワークショップが終わった後も家、それから学校といった環境の中でぜひ続けて、環境保全あるいは環境改善につなげていただきたいというふうに願っております。 Baik, pada hari ini sama-sama kita buka workshop ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Dengan resmi workshop kita buka. Terima kasih kepada pihak Jepang, baik
kepada Pak Profesor Toro Musumoto, Bapak Nausi Uda, pada Bu Indri yang telah hadir, bimbing nanti anak kami. Semoga workshop ini sangat bermanfaat. Terima kasih. Arigatou gozaimasu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. はい、それからですね、最後になりますけれども、日本側朝霞参加の皆様、金子先生、宇田先生、それからリンドリー先生、ぜひですね、今回のワークショップがより有益なものになるように、コメント、ご指導などを賜れれば幸いでございます。ありがとうございました。Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Sekolah yang telah membuka acara kita pada pagi hari ini. Dari sini selanjutnya kepada siswa kami yang akan mempresentasikan materi untuk bersiap. Ya, langsung aja Pak Adip ya. Mungkin demikian pembukaan dari kami dan saya dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, yang pertama untuk uji air. Terima kasih kepada pihak JICA dan sekolah yang memberikan kami kesempatan untuk mempresentasikan mengenai tentang pH air. Di sini ada beberapa sampel air. Yang pertama ada air pump atau air keran. Kemudian yang kedua ada air selokan atau air parit. Yang ketiga ada air dari Sungai Deli. Dan yang keempat adalah air sumur. はい、発表させていただきます、ということで自己紹介でございます。それから次にですね、私たちの前にある水、いくつかの水、そのサンプルがあります。水道水、それからyang keduanya air mana? Air selokan. はい、terima kasih。はい、それからですね、2つ目がドブというか用水路のようなものからの水、それから3つ目がデリ川の水で、4つ目が井戸水です。この4つの水を用意しております。では、 Selanjutnya kita akan menguji pH air. Dari air yang pertama itu air pump. はい、まずですね、水道水から水質の検査をしてみたいと思います。始めてみたいと思います。 Yang pertama, kita tuang air ke dalam tempat penguji. まずは試験のための容器に水を少し移します。 Kemudian kita tuang dengan pH tester sebanyak 2 tetes. はい、次にpH試験液を2滴入れます。 Jika dibandingkan warnanya dengan yang tertera pada botol pH tester berada di pH 6,6. はい、pH を色で判定しますと 6.6 度ですね。 Selanjutnya kita masuk ke sampel kedua yaitu air selokan. はい、次がですね、用水路の水ですね。 Untuk sampel air kedua itu air selokan berada di pH 7 sampai 7,3. 7から 7.3 くらいだと思います。 Selanjutnya kita ke sampel yang ketiga yaitu air Sungai Deli. はい、次がですね、デリ川の水を試験してみたいと思います。 Untuk air Sungai Deli, airnya itu sedikit
memiliki keruh dan juga memiliki pH. 少し匂いがありますね。pH は Pada sampel air Sungai Deli terdapat pada pH 7,6. 7.6、pH は 7.6 です。 Selanjutnya sampel yang terakhir yaitu air sumur. はい、最後がですね、井戸水です。 Untuk sampel yang terakhir yaitu air sumur berada pada pH 5,5. はい、井戸水の pH は 5.5 です。 Berdasarkan 4 sampel air tersebut, untuk air pump berada di pH 6,6, kemudian di air selokan berada di pH 7,7, 7,3, kemudian di air Sungai Deli berada di pH 7,6, dan sampel yang terakhir yaitu air sumur berada di pH 5,5. はい、この4つの種類の水の pH の検査をしましたところ、水道水が 6.6、用水路の水 7.3、ベリ川の水 7.6、井戸水が 5.5 という pH であることが分かりました。 Kesimpulan yang kita dapatkan yaitu pada air yang dapat dikonsumsi, yang pertama adalah air pump, kemudian air sumur. Nah, untuk air selokan dan air sungai, ketika melakukan penjernihan harus dilakukan beberapa proses agar air dapat digunakan kembali. この結果からですね、私たちが消費者に一番適しているのは水道水だということが分かりました。その次が井戸水で、用水路の水と出来川のついては何らかの浄化等の処理をしてから、あるいはろ過水などの処理をしてからでない使えないということが分かりました。 Kemudian untuk berdasarkan sampel ini, air pump berada di air asam, kemudian untuk air selokan dan sungai merupakan air yang netral. はい、それからですね、スプリング水が少し酸性で、要するに水の出来方が中性ということが分かりました。 Sekian untuk pengujian pH air dari beberapa sampel air yang sudah saya dapatkan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 私たちからの水質の pH 試験についての発表は以上です。ありがとうございました。 Apakah ada pertanyaan? Buat teman-teman atau dari pihak Zoom, apabila ditanyakan bisa ditanyakan. Lebih persilakan. Ya, air tadi kan ada air dari selokannya. Soalnya selokannya dalam di mana? Selokan untuk air selokan diambil dari mana? Dari sekolah. Untuk air selokan kami ambil di daerah sekolah. Oh, dari depan rumah Bu atau tempat bermukim.
Air selokannya diambil dari salah satu rumah siswa, Bu, yaitu air dari limbah rumah tangga. Oh, ini bukan bapak sini. 目の中ですね、2つ目の要するに排水でしょうかね、どこで取ったんですかという質問でした。それは外の一人が出てきた家庭での排水ということです。 Itu airnya langsung apa solokan atau sekalipnya itu airnya dari langsung dari rumah-rumah seperti itu. Iya, dari untuk seperti yang kita ketahui bahwa di Indonesia sendiri setiap depan rumah atau permukiman terdapat selokan. Nah, air tersebut kami ambil dari selokan tersebut. Jadiそのまま出てきた排水を取ったということです。 Kalau air sumbernya? Untuk air sumur, sampel air sumur kami ambil dari salah satu rumah siswa yang sumurnya ini berada di dalam rumah, tidak di luar rumah. Di luar rumah, air sumur yang di luar rumah. Di dalam lampu air sumurnya kami ambil dari sumur yang berada di dalam rumah. Oh, yang berada dalam rumah. 生徒の家にある移動からだったと。 Terima kasih.私も質問いいですか。 Ini pertanyaan lagi. Mungkin dari teman-teman. Bapak juga ya. この3つの種類の水を取った場所は1月のワークショップの時と同じですか。 Tempat yang tiga jenis air itu tempatnya sama dengan workshop Januari atau berbeda? Untuk hasil pH airnya masih sama seperti workshop yang dilakukan pada Januari kemarin. Sumber airnya masih sama. Ambil air, tempat ambil air juga sama ya? Sama juga. はい、お願いです。そうしたら前回の結果と比べてみてどうですか。変化はありましたか。 Hasilnya berubah atau tidak dari bulan Januari? Sama atau berubah? Untuk pH air tidak ada perubahan yang signifikan. 変化なかったです。そうですか。こうやって記録を取り続けることでグラフにして記録を取り続けることで、水質の変化が分かるので、継続的にできるだけ同じ場所で水を。Hello, good morning. My name is Tasya Mandani, visually called Tasya. I'm grade 11 miniature. I'd like to talk about Chokasu. Okay, let's talk about it. Chokasu. Dalam setiap aktivitas manusia, pastilah akan mengeluarkan atau menghasilkan limbah sampah baik padat maupun cair. Limbah padat bisa dibuang ke penampungan limbah yang disediakan oleh pemerintah. Sedangkan limbah cair kadang-kadang dibuang ke sungai. Nah, pembuangan air tanpa difilter yang memadai akan menimbulkan pencemaran air. Sehingga seharusnya pembuangan air yang ke sungai diolah terlebih dahulu sehingga air yang mengalir ke sungai tidak menimbulkan pencemaran. はい、私たちが先生が出た水というのは
そのまま川に捨てられることも起こっています。ただそういうことをしてしまうと環境にある水、外にある水、川の水なども汚染されるということになりますね。なので、排水をする前に、川などに流す前に、一定の処理をして水をきれいにしてから川に落とすという必要があります。Saat ini ada suatu alat pengolahan air limbah yang diberi nama Jokasu. Apa itu Jokasu? はい、その中のですね、水排水の処理のやり方としての一つの方法として、浄化槽という選択肢があります。では、浄化槽とは何でしょうか。Jokasu adalah teknologi pengembangan lanjut dari septic tank. Alat ini berfungsi untuk mengolah air limbah domestik atau berasal dari air limbah NCK dan limbah cair dapur. はい、浄化槽というのはですね、セプティックタンクから発展してきた一つの排水処理の技術です。この浄化槽というのは家庭台所ですとか、そういったところから出るゴミスタイルステーション、排水を処理をするという機能を持っている一つの道具です。Alat ini dapat diterapkan sebagai bioseptic tank untuk menggantikan septic tank konvensional biasa yang dipasang pada rumah tangga maupun perkantoran. はい、この浄化槽という設備はですね、バイオセプティックタンクとして、導入することが可能です。でこのバイオセプティックタンクによってこれですね、従来の家庭であるとかオフィスなどに設置をされていた設定で、このバイオ浄化槽を使う、これに変えて使うということが可能です。Pemerintah Jepang sudah sedang lama mewajibkan setiap warganya untuk menggunakan sistem Jokasu karena hasil air yang dikeluarkan dari sistem ini sangat bagus. Walaupun air hasil pengolahan Jokasu ini tidak bisa langsung digunakan oleh manusia karena masih mengandung bakteri. はい、日本政府はですね、長年浄化槽の、設置についての支援外の人が支援をしています。でその浄化槽を使うことでの水質浄化、あるいは汚水の処理などについてはとても効果が上がるということが認められています。Akan tetapi alat ini bisa menghilangkan kadar organik sampai 90%. Nitrogen dan fosfat sampai ke lingkungan itu antara 50-60%. Nah, apabila kadar organik yang masuk 100%, dengan alat ini dapat diharapkan yang keluar bisa menjadi 20%. Sekali lagi, yang organik, sorry, 90% apa? Akan tetapi alat ini bisa menghilangkan kadar organik sampai 90%. Nitrogen dan fosfat sampai ke lingkungan itu antara 50-60%. Apabila kadar organik yang masuk 100%, dengan alat ini dapat diharapkan yang keluar bisa menjadi 20%. はい、UPH は90% までニトロゲンなんでしたっけ、窒素が50から60% 軽減できます。でその後に最終的に排水するときには20% くらいまで本来の汚れがきれいになって出てくるという数字があります。Jokasu yang bekerja serupa dengan biofilter, yaitu memanfaatkan mikroorganisme, memiliki tahapan sistem kerja yaitu tahapan 1 dan 2 yang berfungsi mengendapkan bakteri-bakteri yang dibawa limbah. はい、この浄化槽の中ではですね、微生物が保水を分解するという働きをしています。まずは、
1つ目と2つ目がその中にいくつか層がありましたけれども、1つ目と2つ目にはさまざまなバクテリア品種が存在して、香水の分解をしています。Tahap ketiga, ditambah oksigen agar bakteri-bakteri aktif memakan limbah. Nah, hasil penyaringan dari limbah tahap ketiga ditampung ke pengendapan yang berfungsi sebagai disinfektan yang dicampur dengan kaporit untuk membunuh sisa-sisa bakteri. はい、3つ目のタンクでは、あるいは3つ目の段階では、酸素を使わないのバクテリアを使うことで、有害なバクテリアなどを殺しています。Jadi yang terlewat sehingga limbah dibuang ke tempat akhir bakterinya sudah berkurang. Nah, sistem Jokasu yang didirikan tahun 2016 di Skainan Melawan dan diberikan oleh pihak Jepang terdiri dari sedimentation chamber, pump chamber, anaerobic filtration, aerobic contact filtration chamber, purification chamber, and pump chamber. はい、これがですね、浄化層の構造ですね。1つ目が水田層、それから金属製の層で、木製の層という構造になっています。Air olahan dari Jokasu dapat digunakan untuk menyiram tanaman. Proses kerjanya membutuhkan arus listrik. はい、でこのシステムはですね、電気を使って、メダルの最初から最後の層まで動いています。Di mana terdapat 3 tabung untuk pengolahan air limbah. Nah, tank pertama menampung kotoran segar. Dia ada pemrosesan bakteri dan memiliki filter. はい、これが風から出た排水をマフィアそうです、sekali lagi maaf. Tank pertama menampung kotoran segar. Nah, terdapat pemrosesan bakteri dan memiliki filter. これ最終的にこの中で処理された水というのは、まず風からパイプを通して入っています。そして最後は川に排水をします。 Tank kedua, air dan lumpur. Terdapat pemrosesan yang terus berjalan menuju tank ketiga. はい、まずは次を始めますね。そして2つ目の適正のところでまた殺菌通して殺菌あるいは微生物による分解をします。で、3つ目の木製のタンクに行きます。 Tank ketiga, air yang sudah bersih dapat dipakai kembali. Di tank terakhir ini, sebelum air dibuang ke tempat pembuangan terakhir, yang diperkirakan sudah mereduksi sekitar 80% bakteri. Berhubung belum dilakukan pengujian lab, maka air digunakan untuk menyiram tanaman saja. でこの3層目がですね、陶器製の層になります。でここからこの後に最終的には川とみなしてありますけれども、そこに出ていくまでの段階で 50% ほどのバクテリアがすでに存在されているという状態になっています。 Berikut adalah skema proses pemfiltrasiannya. はい、次がですね、浄化層のこの浄化の中で行われている排水処理の任務になります。 Jadi hadirin sekalian, Jokasu ini memiliki pengaruh yang sangat besar dalam mengurangi pencemaran lingkungan. はい、この浄化層を使うことであるいは浄化層の働きによって、環境にある水を私たちの排水をそのまま出すのではなくてよく使うということによって、水の汚染、水質の汚染を防ぐという働きを持っているということが分かります。 Sekian presentasi saya. Jika ada yang ingin bertanya, dipersilahkan. それぞれの
それらの発表は以上です。ありがとうございました。Ya, kepada Ya, Ibu. saya mau bertanya, apa pendapat apa namanya tadi? Tasya. Terima kasih telah menonton ceritanya. Saya akan menanya, apakah perlu Indonesia memerlukan sistem zonase ini? Menurut saya perlu, karena yang kita tahu Indonesia ini adalah negara yang sangat besar penduduknya. Jadi untuk mengurangi pencemaran lingkungan yang disebabkan oleh manusia, zonase ini sangat penting dalam memberantasnya. Jadi zonase ini bisa dikembangkan di Indonesia dan semoga bisa digunakan oleh masing-masing dari kebutuhan rumah tangga. Terima kasih. はい、インドネシアでもですね、私たち人間が出す汚水というのが環境を変えるのを汚染しているということが問題になっています。ですので、教科書をそれぞれの家庭であるとかで、導入をして、環境を破壊しない、汚さない水に処理をして、接続するということが非常に必要だと思います。設置ができれば望ましいというふうに考えています。Sekian dari saya, terima kasih, selamat pagi. ありがとうございました。Wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fatri Zaki Gunawan. Dan saya Nafida Sejibua. はい。 Di sini kami akan mempresentasikan tentang apa itu pupuk kompos. はい、私どもからはですね、コンポスト肥料についてのプレゼンテーションをさせていただきます。 Kompos adalah produk yang dihasilkan dari proses pelapukan atau dekomposisi bahan-bahan organik yang terkontrol atau sengaja dibuat menjadi bahan-bahan yang dirumuskan. Bentuknya berubah menjadi seperti tanah, tidak berbau dan mengandung unsur yang dibutuhkan tanaman. コンポストというのはですね、有機物を材料にして、作られたものです。でこれはそうですね、なんて言ったらいいのかな、いろいろな植物とかのですね、材料、栄養素にもなりまして、どのようなものかというと、土のような色をしてます。その有機物などが分解をされて土のような状態になります。で匂いはなくて、いろんな土にとって土壌にとって必要ないろいろな要素、栄養素などを含有しているものです。Yang selanjutnya itu manfaat kompos. Kompos merupakan sumber hara makro dan mikro mineral secara lengkap maupun dalam jumlah relatif kecil. Dalam jangka panjang, kompos dapat memperbaiki pH pada tanah masam, mengandung unsur humus yang sangat dibutuhkan untuk peningkatan hara makro dan mikro pada tanah, memperbaiki struktur tanah yang semula padat menjadi lebih gembur, meningkatkan aktivitas mikroba tanah, dan menekan pertumbuhan atau serangan penyakit tanaman.
どういったコンポストにどういったなんて言うんでしょう、有効性があるかというとですね、コンポストというのはいろいろな微細な養分、それからミネラル、マイクロミネラルなどを数は少ないですけれども非常に揃った状態で含有しています。それから長期的に見ますとコンポストが土の酸性に傾いている土をより良い pH の状態に戻してくれるということができます。それから土の養分であるとか微生物などの状態を良くするのに必要な栄養素を大量に非常に含んでいるものです。で、それからですね、それから土の構成について言いますと非常に詰まった形と硬い状態だったものをもうちょっと空気を含んだ緩やかな状態に変えることができます。で、それから土の中での微生物の活動を引き上げる、促進するということもできます。で、最後にですね、土の害虫ですね、そういったもののなんて言うんでしょう、増殖を防ぐと、抑えるということができます。Yang selanjutnya ada pula beberapa faktor yang dapat mempengaruhi proses pengomposan, yaitu nilai C atau N bahan atau nilai karbon atau nitrogen pada bahan, ukuran bahan, campuran bahan, mikroorganisme yang bekerja, kelembapan dan aerasi, suhu, dan keasaman atau pH. Hal-hal yang perlu diperhatikan agar proses pengomposan dapat berlangsung lebih cepat antara lain sebagai berikut. はい、次にですね、コンポスト作りに影響するいくつかの要素についてご説明いたします。1つ目が材料として使うもののカーボン、それからニトロゲンの数値ですね。それから原料として入れるものの大きさ、原料の混ざり方、それから微生物の働き、その他にはですね、湿度、それから空気をどのくらい含んでいるか、あるいはそうですね、好気性がどのくらいあるか、温度、それからpH、酸性アルカリ性、そういったことも影響してまいります。で、コンポストを作る時のプロセスで気をつけなければならないのは気をつけなければならないこと、それからより早くコンポストを完成させるために必要なことについては次にご説明をいたします。ではFaktornya yaitu yang pertama nilai C atau M bahan. Nilai C atau M merupakan faktor paling penting dalam pengomposan. Hal ini disebabkan proses pengomposan tergantung dari kegiatan mikroorganisme yang membutuhkan karbon sebagai sumber energi dan pembentuk sel, dan nitrogen untuk membentuk suhu semakin rendah. Semakin rendah nilai C atau N bahan, waktu yang diperlukan untuk pengomposan semakin singkat. Yang kedua yaitu boleh saya terjemahin dulu?まずカーボンとニトロゲンの数値についてですね、断定をするものの数値についてです。これは非常に一番いくつかの要素の中でも最も重要な要素です。と言いますのも、この微生物の働きにおいて、カーボンもそれからニトロゲンもエネルギーを作る原料になったり、それから細胞を作る元になったりするので非常に重要ということです。なのでカーボンとニトロゲン CN の値が低くなればなるほどコンポストが完成するためには長い時間が必要になるということになります。
Yang kedua yaitu ukuran bahan. Bahan yang berukuran kecil akan lebih cepat proses pengomposannya karena semakin luas bahan yang tersentuh dengan bakteri. Untuk itu, bahan organik perlu dicacah hingga berukuran kecil. Bahan yang keras sebaiknya dicacah hingga berukuran 0,5 sampai 1 cm. Sedangkan bahan yang tidak keras dicacah dengan ukuran yang agak besar, sekitar 5 cm. Karena bahan yang terlalu hancur atau banyak air kurang baik karena kelembapannya menjadi tinggi. はい、次にですね、入れるものですね、材料とするものの大きさについてです。これは入れる時の大きさが小さければ小さいほどバクテリアによる分解があるいは小さければ小さいほどたくさんバクテリアと接するので、分解が進むということでプロセスが小さければ小さいほど早くなります。で、有機といった理由で、そのために中に入れる有機材料については小さくしておくという必要があります。望ましいのはですね、0.5 センチから1センチくらいのサイズにして、そうですね、それから硬くないもの、硬くないもの、それからはい、そうですね、それぐらいの小ささにしておくというのがしておき、そして十分な湿度を保った状態で、より分解が進むようにするということが非常に大切です。Yang ketiga yaitu komposisi bahan. Pengomposan dari beberapa macam bahan akan lebih baik dan cepat. Pengomposan bahan organik dari tanaman akan lebih cepat bila ditambah dengan kotoran hewan. Ada juga yang menambahkan bahan makanan dan zat pertumbuhan yang dibutuhkan mikroorganisme. はい、次がですね、原材料とするものの構成ですね。これは種類が多ければ多いほどいろんな材料になるものを入れれば入れるほどより良い、そしてより早くコンポストが出来上がります。で、植物などの有機物を原料とするのが非常に有効で早くコンポストができます。そして家畜等の排泄物ですね、それを加えるとより良い状態になります。で、こうすることで微生物が必要としている微生物が必要としている植物の栄養などを増やすことができるということです。Yang keempat yaitu jumlah mikroorganisme. Dalam proses pengomposan, yang akan berperan adalah bakteri, fungi, actinomycetes, dan protozoa. Selain itu, harus sering ditambahkan pula mikroorganisme ke dalam bahan yang akan dikomposkan. Dengan bertambahnya jumlah mikroorganisme, diharapkan proses pengomposan akan lebih cepat. 次がですね、微生物の種類ですね。このコンポストを作るというプロセスの中ではバクテリアだとか菌類、そういったものが非常に重要な役割を果たします。で、その他にも微生物というのはコンポストを作る材料の中で、しばしば頻繁に追加をしていく必要があります。それを微生物の種類、数を増やしていくということでより早くコンポストが作れる、そのプロセスが早くなるということが期待されます。Yang kelima yaitu kelembapan dan aerasi. Pada umumnya, mikroorganisme dapat bekerja dengan kelembapan sekitar 40 sampai 60%. Kondisi tersebut perlu dijaga agar mikroorganisme として、切った果物、あるいはちょっと悪くなってしまったような果物も大丈夫です。2つ目が野菜、これもちょっと腐ってしまったような野菜でも大丈夫です。で、次がですね、草、それから植物ですね、これを、ある程度小さくしたもの、それから乾いた葉っぱ、あとは卵の殻、それからコーヒーの入れかすなっていうんですかね、
なんです油脂、そういったものを含んでいるようなものも、こういったものもダメですね。それから何らかの病気をもう持ってしまっている植物というのも入れてはいけません。ではNah, adapun alasan pengomposan menggunakan berbagai macam jenis limbah atau sampah organik dan komposisi, yaitu diantaranya pertama, memperbaiki karakteristik fisik dari limbah pertanian sehingga menjadi gampang ditangani dan digunakan. Kedua, pengomposan menurunkan rasio C banding N dari material yang memiliki rasio C banding N lebar, contohnya seperti jerami, sehingga menghindari kompetisi nutrisi antara tanaman dan mikroorganisme. Yang ketiga, menurunkan volume akhir limbah sampai setengah dari volume awal. Yang keempat, memfasilitasi daur ulang humus dan nutrisi ke dalam tanah. Yang kelima, melindungi meningkatkan divertasi mikroorganisme dan kualitas tanah budidaya. Yang keenam, temperatur tinggi yang dihasilkan selama proses pengomposan dapat menetralisirkan gurma, membunuh patogen dan hama dalam limbah, sehingga dapat mengurangi biaya produksi dan pengendalian hama dan penyakit. Yang ketujuh, meminimalkan masalah yang muncul akibat aerasi yang buruk seperti emisi HS, senyawa fenolik, metan, dan lain-lain. Nah, yang terakhir, selama pengomposan, berbagai macam mikroorganisme dapat mendorong biodegradasi dari senyawa toksik dan polutan atau bioremediasi. はい、次にですね、いろいろなもの、いろいろな有機ゴミを使うことでコンポスト、なぜコンポストにそれを使うかということに対する理由ですね。一つが例えば農業廃棄物の状態、なんて言うんでしょうかね、状態を、あるいは特徴を非常に簡単に、あるいはその使い方も、やり方も簡単です。使い方も簡単に改善できると。それから酸素、窒素の割合ですね、これを改善することもできます。これを改善することができます。3つ目としては、最終的なゴミの量を最初の量から2分の1くらいまで減らすということができます。4つ目としてはその有機ゴミになっているものがまだ持っている栄養素を最終的にコンポストにして土に入れるということで、その栄養素を土に返す、リサイクルのようなことができるということです。で、5つ目が土の質であるとか微生物などのダイバーシティを保全、それから引き上げる、向上するということが可能になります。それからですね、生ゴミなどですね、その有機ゴミが腐ったりすることで、いろんなガスが発生したり、温度が上がったり、ゴミの温度が上がったりするといったようなことを改善する、あるいはそのメタンガスなどの違いますね、温度が上がったりするということを防いだり、あるいはそれを処理する、あるいは殺虫剤とか殺菌したりということに必要なコストなどを減らして、有効に使いながら害虫なども減らせるという効果があります。7つ目としては、そのメタンガスが好気性が悪くなった結果ですね、いろんなガスが出たりなどします。あるいは排出されるものがあります。そういったものを減らすということができます。それからですね、コンポストを作っているですね、そのコンポストを作るプロセスの中ではいろいろな微生物がいろいろな働くことで、その周りの空気であるとか土であるとか、そういったことを汚染するということを防ぐということができます。Adapun fase pengomposan diantaranya seperti fase mesofilik, fase termofilik, dan fase pendinginan.
Nah, fase mesofilik adalah tahap inisiasi penguraian dan berlangsung selama 1 minggu atau kurang dari 10 hari. Pada tahap ini, gula dan karbohidrat sederhana lainnya dimetabolisme secara cepat. Proses ini merupakan proses eksotermik sehingga suhu bisa berkisar antara 15 sampai 45 derajat Celcius. はい、次がですね、コンポストができていくプロセスですね。これを3つのフェーズに分けてご説明をしたいと思います。1つ目がメソフィリックフェーズですね。ここではですね、分解、それからその分解の継続、これを促すということで、大体1週間から10日がこのフェーズに当たると思います。このフェーズにおいてはですね、より早く分解が進むように、砂糖などですね、そういったものを、その他の原材料などを加えていきます。で、このフェーズでは温度を15度から45度に保っておくということが重要になります。Ya. Fase yang kedua, fase termofilik adalah tahap kedua yang berlangsung selama 2 minggu dan temperatur akan meningkat menjadi 50 sampai 75 derajat Celcius sehingga dapat memusnahkan banyak mikroorganisme yang menjadi patogen bagi manusia dan tanaman. Peningkatan suhu akan dibarengi dengan akselerasi pemecahan protein, lemak, dan karbohidrat kompleks seperti selulosa dan hemoselulosa. Hal penting yang harus diperhatikan yaitu memastikan bahwa material kompos sudah tercampur rata dan terjaga air isinya selama fase ini. はい、次がですね、テルモフィリックフェーズというフェーズですね。ここではこの2番目のフェーズはおよそ2週間程度ですね。で、温度が50度から75度まで上昇します。で、この温度が上昇することによって、人間あるいはそれから土にとって、有害な病原菌などのようなものがまずその亡くなっていく、殺されていくということになりますね。で、なので非常にこの温度が上がるということを加速させるためのタンパク質であるとか油脂類、そういったものがうまく混ざっているということが必要です。で、それからはい、でこの温度になりましたらですね、均等にしっかり中身を混ぜておくということが必要です。で、それから空気がうまく入るようにしておくということも重要です。Ya. Fase yang selanjutnya yaitu fase pendinginan dan maturasi. Pada fase pendinginan ini, aktivitas mikroorganisme akan mengalami penurunan sampai 50%, tetapi diversitas taksonomi dan metabolitnya akan meningkat. Oksidasi organik akan mengradasi polimer kompleks alami seperti selulosa, hemiselulosa, lignin, kuars, lemak, dan lainnya. Sedangkan pada fase maturasi, aktivitas utamanya adalah degradasi senyawa resistan dan mengubahnya menjadi humus. Senyawa resistan ini antara lain seperti lignin, lignoselulosa, dan komponen rekalsifran dari batang pohon, limbah rumah tangga, limbah pertanian, dan lainnya. はい、3つ目のフェーズがですね、冷却フェーズです。冷却、それから発酵でしょうかね、のフェーズです。で、ここに行きますと、微生物の働きが約 50% 程度落ちます。ちょっと下がります。で、ですけれども一方で、そのダイバーシティというのは向上しているという状態になります。で、このフェーズではですね、はい、ここではですね、木の切ったもの、枝であるとか、家庭の鬼ね、花所の鬼、それから農業廃棄物、そういったものを混ぜていくということができます。はい、
Adapun jenis-jenis metode pembuatan kompos yaitu seperti Indore, metode HIT, metode Bangalore, dan metode Berkeley. Nah, metode yang pertama itu metode Indore. Pada metode ini, sampah organik disebar di kandang dan parit digali dengan kedalaman 1 meter dengan panjang yang telah disesuaikan. Limbah yang dengan kotoran ternak dan tanah ditambahkan dengan perbandingan 4:2 dan banding 1 dalam lubang pengomposan. Bahan material disebar secara merata di lubang dengan lapisan setebal 10-15 cm. Pada setiap lapisan disebarkan cairan bubur yang terbuat dari 4,5 kg kotoran, 3,5 kg urin tanah, dan 4,5 kg inokulum yang diambil dari lubang pengomposan berumur 15 hari. Air yang cukup disiramkan ke atas material di dalam lubang untuk membasahinya. Lubang diisi dengan cara ini lapis demi lapis. Tingkat kelembapan sekitar 40-50% sangat ideal untuk pengomposan yang baik. Masalah mengenai bau dan serangga yang dapat ditimbulkan dapat diatasi dengan tumpukan dengan lapisan tanah atau serpihan kayu. 次にですね、コンポストを作るメソッドについてご紹介します。1つ目がインドールメソッドですね。このメソッドを使うと、これはですね、これ土とかですかね、落っこって1メートルぐらいの深さ、それから幅がですね 1.5 メートルから2メートルくらいになります。でそこに、例えばで、10センチくらい10センチくらいの葉っぱであるとか、農園とかでの植物の残りですとか、あるいはお物などを入れたりして作ってきます。でこれはこれも例えばその上はですねもみ殻などで蓋を土とかもみ殻などで、蓋をします。そして、6日あるいは週ごとに2週間くらい、6週間あるいは2週間ごとにその中身を入れ替えていくということで、作っていくというメソッドです。Berikut adalah langkah pembuatan pupuk kompos. Alat membuat pupuk kompos yaitu wadah berukuran besar dengan bentuk seperti top atau ember, lalu sarung tangan, lalu alat pengaduk dan pisau atau gunting. Bahan membuat pupuk kompos yaitu sampah rumah tangga, tanah, air secukupnya, arang sekam, kapur, dan cairan pupuk M4 sebagai tambahan. 次はですね、次はコンポストを作るプロセスについて、説明をします。まず必要となる道具ですけれども、コンポストを作るための、大きめの容器ですね、そしてきちんと蓋ができるものなので、バケツなどがいいかと思います。で2つ目に手袋ですね。これは、混ぜたりとかいろいろ雪ゴミなど触りますので、軍手ですとかそういったものをいいと思います。で2つ目として、コンポストの材料になる肥料になっていくものですね。これが1つ目が家庭ゴミ、食べ残しであるとか野菜の残ったもの、それから土、3つ目が十分な水、十分に湿らせるに十分な水ですね。それから麦殻などを、それから6つ目はですね EM4 という液体の肥料ですね。これも存在いたします。Langkah membuat pupuk kompos yang pertama yaitu siapkan sampah rumah tangga yang akan diolah menjadi pupuk kompos. Yang kedua, pisahkan sampah organik dengan sampah plastik. Sampah organiklah yang nantinya akan digunakan sebagai pupuk kompos. Yang ketiga, siapkan wadah berukuran besar untuk membuat pupuk kompos. Jangan lupa bahwa wadah harus dilengkapi dengan penutup agar pupuk yang dibuat tidak akan terkontaminasi.
Keempat, masukkan tanah secukupnya ke dalam wadah yang telah diisi dengan sampah organik. Ketebalannya bisa disesuaikan dengan wadah dan banyaknya sampah organik. Kelima, siram permukaan tanah tersebut menggunakan air secukupnya. Keenam, masukkan sampah organik yang telah dicampur arang sekam atau opsional dan kapur pertanian ke dalam wadah. Yang ketujuh, pastikan sampah disimpan secara merata. Sebisa mungkin ketebalan sampah setara dengan ketebalan tanah. 8. Siram dengan air yang telah bercampur dengan PM4. 9. Masukkan lagi tanah ke dalam wadah. Hal ini tanah berperan sebagai penutup sampah. 10. Tutup wadah dengan rapat dan biarkan sekitar 3 minggu. で次がですね、コンポストを作るための手順ですね。まずは家庭のゴミを用意しておきます。これをコンポストの原料にします。で、その家庭ゴミはですね、有機ゴミとプラスチックゴミにきちんと分別をします。これはきちんと分けておくことで有機ゴミをコンポストの原料として使えるということですね。そして、まず入れ物、大きな容量の大きな入れ物を用意します。で、これはきちんと蓋が作り始めた後にですね、外から余計なものが混ざって混異物というか他のものが混入しないようにしっかり蓋ができる容器を用意してください。まず十分な水を失礼しました土を入れます。そして、ここには有機ゴミをもしっかり入れて混ぜておいてください。で、この深さはですね、皆さんが用意した容器に応じた深さでいいと思います。で、きちっと有機ゴミが混ざったものを入れましたら、表面からしっかり水をかけて、湿らせてみてください。で、そこにまた有機ゴミを入れていきます。で、これはここには何柄などをですね、混ぜて、あとは灰かな、そういったものもその容器の中には混ぜていきます。で、入れましたらきちんと全体が均等になるようにしっかりと混ぜてください。で、それから最終的にはその容器の中で土の状態が平らになるように均等に混ざった後に平らになっているようにしてください。で、次に EM4 という液体の農薬ですね。これを混ぜておきます。で、そして、一回容器をしっかりと閉めて、で、約3週間待ってください。Terakhir, ciri dari kompos yang siap untuk diaplikasikan. Yang pertama, dapat dilihat dari warnanya. Kompos yang sudah benar-benar matang atau jadi akan memiliki warna hitam atau coklat gelap. Termasuk sebelumnya sampah organik yang kamu olah masih berwarna hijau. Jika kompos sudah jadi, sepenuhnya akan menjadi coklat tua atau hitam seperti tanah. Selain itu, bisa dilihat kalau tidak ada lagi hewan-hewan kecil atau pengurai seperti belatung di kompos. 次にですね、コンポストの判定ですね、どのくらいコンポストが出来上がっているかを見極めます。1つ目が色です。で、しっかり分解が進んでコンポストとして良い状態になっているものというのは黒あるいは深い茶色の色になります。なので、例えばその前にですね作った時に、緑色の有機物を入れたとします。でもコンポストがもうすでに出来上がっているとすると、もう全体の色は深茶色、あるいは黒、土のような色ですね、そういう色になっています。で、そういうふうに見えなかったというはい、それをそういう色でなかったという時にはですね、まだ分解が進んでいない、色がそのようになっていればしっかり目に見えないけれども微生物が分解を進めてくれているということです。Kedua, dapat dilihat dari baunya. Kompos yang matang akan mengeluarkan bau khas seperti tanah.
はい、次が匂いですね。しっかり分解が進んでいる、しっかり肥料として使える状態になっているコンポストというのは土のような匂いがします。 Ketiga, dari tekstur atau bentuknya. Kompos yang sudah benar-benar matang memiliki tekstur yang agak lembab, tidak basah tapi tidak juga kering. Selain itu, suhunya juga sudah sama dengan suhu ruang, sehingga tidak terasa lebih dingin ataupun panas saat menempel di kulit. 次はですね、テクスチャーあるいは形状ですね。これについてはもう十分に分解が進んでいるコンポストというのは比較的湿った状態、ただ濡れているのではなくて乾いているのではなく適切な湿度を持った状態という状態になっています。でその他にはですね、温度という面で言いますと、もう室温と同じくらいの温度です。暖かかったり冷たかったりという温度の違いは感じないという状態になっているのが十分に良い状態のコンポストということです。Ya. Baiklah, sekian presentasi dari kami. Apakah ada pertanyaan? いろいろなことをなったりしています。Ya. Berdirinya bank sampah memiliki latar belakang, yaitu bank sampah berdiri karena adanya suatu permasalahan di masyarakat berupa pengelolaan sampah, yang mana keprihatinan masyarakat akan lingkungan hidup yang semakin lama semakin dipenuhi dengan sampah baik organik maupun anorganik. はい、ゴミ銀行の設立には背景がございます。まず何が背景にあったかといいますと、住民たちの懸念ですね。どんどんなんていうんでしょう、周りの自分たちの周りの環境が有機ゴミ、それから非有機ゴミによって、ゴミで埋め尽くされて、自分たちの環境がそういうゴミで埋め尽くされていってしまうということに対する懸念が背景にございました。Ya. Dengan begitu, latar belakang tersebut menyebabkan sehingga bank sampah bertujuan yaitu agar seluruh masyarakat yang ada di lingkungan sekitar bank sampah dapat mengelola sampah-sampah baik organik maupun anorganik menjadi lebih bermanfaat kembali. はい、そういった背景からですね、有機ゴミももちろん必要なんですけれども、対応が必要なんですが、有機ゴミをどのように対策していくか、処理をしていくかということで設立をされたのがゴミ銀行です。Seperti dijelaskan dari latar belakang sehingga maupun tujuan, bank sampah memiliki manfaat, yang mana manfaat dari bank sampah yakni membuat lingkungan menjadi lebih bersih, menyadarkan masyarakat akan pentingnya kebersihan, dan membuat sampah yang telah digunakan menjadi lebih ekonomis kembali. はい、そういった目的からですね、設立されたゴミ銀行が果たす役割、あるいは有効性ですね、どういったことがあるかというと、ゴミ銀行活動をしている人々がその環境をきれいにしたり、それからその住民たちの環境がきれいであることへの気づきを促したり、あるいはその、ゴミ銀行で集めたゴミが経済的な価値を生む、そういった働きやあるいは活用の重要性がございます。Ya. Ya, selanjutnya masalah tentang jenis sampah ada dibagi menjadi dua, yaitu sampah organik dan sampah anorganik. はい、まずですね、どういったゴミ銀行のお話に入る前にゴミの種類についてご説明します。ゴミというのはですね、有機ゴミ、それから非有機ゴミの2種類に大別できます。Ya. Sampah padat atau anorganik. Sampah anorganik adalah sampah yang terdiri atas bahan-bahan anorganik. Contohnya bahan-bahan anorganik adalah bahan logam, plastik, kaca, karet, dan gel. Sifat sampah anorganik adalah tahan lama,
dan suka membusuk. はい、まずはですね、非有機の固形ゴミですね。これは非有機材料から作られているものです。例を言いますと、例えば金属を原料にしているもの、あるいはプラスチック、ガラス、ゴム、失礼しました、ゴム、それから缶ですね、こういったものがあります。で、こういった非有機固形ゴミの特徴としては、分解される土に戻るのに非常に長い時間がかかったり、腐敗していくのに時間がかかったりするということがございます。Dan sampah ini tidak mudah diuraikan oleh mikroorganisme tanah. Apabila dibuang sembarangan, sampah organik dapat menimbulkan pencemaran tanah. はい、先ほどちょっと間違えました。非有機ゴミになるような原料のものというのは長持ちをするという特徴を有しています。で、それによってですね、同じ発見によって、その有機ゴミが分解されるのに非常に長い時間がかかるという特徴がございます。Yang kedua adalah sampah basah atau organik. Sampah organik adalah sampah yang terdiri atas bahan-bahan organik. Sifat organik adalah tidak lama dan cepat membusuk. Biasanya sampah jenis ini berasal dari makhluk hidup. Sampah ini mudah diuraikan mikroorganisme tanah. Hanya saja jenis sampah akan menimbulkan bau kurang sedap jika tidak dikelola dengan baik. はい、一方でですね、生ゴミですね、これ有機ゴミですね、これの特徴については長持ちしないで早く腐ってしまう、それから腐敗が始まると匂いが出たりするという特徴があります。一方で、早く分解されていくという特徴もございます。Bagaimana proses dan cara kerjanya? Sama seperti di bank penyimpanan uang, para nasabah dalam hal ini masyarakat bisa langsung datang ke bank untuk menyetor. Bukan uang yang disetor, namun sampah yang mereka setorkan. Sampah tersebut ditimbang dan dicatat di buku rekening oleh petugas bank sampah. Dalam bank sampah ada yang disebut dengan tabungan sampah. はい、次はですね、ゴミ銀行のプロセスについてですね、まず分別したものを各家庭で分別をしたものをゴミ銀行に持ち込みをします。でこれを重さを測って、どの種類のいくらでできるゴミかということによって、それぞれの顧客ゴミを持ち込んでくださっている皆さんの通帳にその金額を書き込むと、それが貯金になると、そういったプロセスでございます。Hal ini adalah cara untuk menyulap sampah menjadi uang, sekaligus menjaga kebersihan lingkungan dari sampah, khususnya plastik, sekaligus bisa dimanfaatkan kembali. Biasanya akan dimanfaatkan kembali dalam berbagai bentuk, seperti tas, dompet, dan lain-lain. Syarat sampah yang dapat ditabung adalah sampah yang rapi dalam hal pemotongan. Maksudnya adalah ketika ingin membuka kemasannya menggunakan alat rapi dan pemotongannya, kemudian sudah dibersihkan atau dicuci. はい、ですね、例えばプラスチックなどですね、ゴミ箱に持ち込まれたのも、これは再利用をされるということに買い取りをしてもらって再利用されます。例えばプラスチックの工芸品などを作るというところで再利用されます。ですので、例えば食べ物が入っているようなパッケージのプラスチックですね、こういったものをきれいに洗って、そしてゴミ銀行に集めると持ち込むということです。Yang terakhir, harus menyetorkan minimal 1 kilogram. Ada dus berbentuk tabungan di bank sampah. Yang pertama yaitu tabungan rupiah, di mana tabungan ini dikhususkan untuk masyarakat perorangan dengan membawa sampah, kemudian ditukar dengan sejumlah uang dalam bentuk tabungan. はい、これは
はですね、売却をするときというのは少なくとも1キロですね、1キロごとに、失礼しました、持ち込むときにはですね、最初1キロ単位での持ち込みということになります。で、これが貯金という形になりますね。で、これ貯金というのはグループ地域のためのものになってあったり、あるいはその顧客お一人お一人の貯金ということになったりということがございます。いずれにしてもその先に貯金が市民あるいは住民あるいはその貯金を貯めた人のために使われるということで、bentuk tabungan sampah yang kedua disebut tabungan lingkungan. Tabungan lingkungan adalah partisipasi perusahaan dan kalangan bisnis untuk pelestarian lingkungan. Tabungan ini tidak dapat diuangkan, tetapi nasabahnya akan dipublish ke media sebagai perusahaan atau kalangan bisnis yang melestarikan lingkungan. Lebih lanjut akan diberikan piagam bumi setiap hari lingkungan hidup. はい、貯金の方法なんですけれども、個人の貯金として通帳に貯めていくもの、それから2つ目は、社会とか住民、そのコミュニティでの貯金ということでした。で、その2つ目のコミュニティの貯金というのは環境貯金というふうに呼ばれます。で、これはそこに参加をする環境貯金に参加をしている会社であるとかビジネス事業者層ですねがその環境保全のために参加をします。でそして参加をして貯金として貯蓄をされたものというのはそれを貯めた企業の人たちとかではなくってゴミを集めて貯金のために持ってきた人たちのためではなくその人たち